E whaatalo whaatu tātou por kalame na Vivi'i Ia, le nei sa. Vivi'i Ia le alofa whaasoa le atua, o te whaatua, o tuwhi tau whau tātou umai lo na alofa tusi mai, po whea lava o maua mai ele tātou por kalame. Whaaleo pēr le nganga whaafateitele, i le mtanga aluenga o le soifua maloloina, mo le langolangoina o le tātou por kalame. Ai whai mai na ua tau nuu whawhine to tolu i tunga mau, pe o le mau o le mareko, i le toe tu o le lii. Whai mai aua tau te mātatau, o lo tau sa ili Yesu le Nasareta o le na whaasatoroina. Ua tu o ia, e leo i nei, i nā matamata ia i le mea na lātou tu i nai o ia. A o le mau o le atu nuu i le whai taunga o aso matai au. Whai mai e tele aso a le lau aso, e tele tae au a le lau tae au. O le aso ma le mena tupu wai o le tae au ma lona whasinonga. O le tae au nei mata niu whengai maleata, ua whaasino o le tae au lea o le tala le lei Samoa. Manatu, e le tau wilo le nei aso. E le to e tau whaafuluina fo'i le aso pa ia o le li. Pei tai a tātou sue le lau pepa o le tala whaasolopito o na tātou whaapea lea. Se a ele tangata o manatu mai ai a te ia. Po le ata li o le tangata ua asiasi mai ai a te ia. Vivi'i Ia le alofa o le atua o tātou au lia mai fo'i, le aso sāle nei o le tala lei, mo le nei fo'i tausanga lua o lua lua. O le aso tātou titoe tō manatu wai, i le suluia o tātou lau whanua i ave pupula o le tala le lei, o le mea alofa, na pale mai na i tātou mātua, ua afe moe le whai ngā malanga. O whai mamota tau ave o le tangata kerisiano i au ngā tupulanga. Tu whaasolo. Ai o le o mai o le tala le lei, ua ao mamala malama i Samoa, mai ona i tūpō pōngi sā. I tala tu o le atunuu o taimi ia o le tau i masui, ma le ita wha moe moe. O le taimi o le whaimisa anga ma taua. O taimi o le pōngi sā, a wala asia le sā vali o le while mu vasa o le atu Samoa. O lo o tau taua ma moli mau iai lātou na malanga mai iai. Pei tai, e ao ina tātou whaafitai, a ua malo le atua, ua whaila na pule, le nei o tātou ua oa i whaleseu, ma saa i wa o maali. A ua li lofia le pō i le malamalama. Ta pena mai le au whai pese le whaka sa whatausi. E ta mua le tātou por kalame o le nei taia. O le pese e valus furutasi, Yesu mātou te whawhitai.
mai o le tala lelei se o tātou atunuu, o le finagalo lava o le atua. O le fetalai mai o lona agaga i o tātou tagata. Sa fetalai mai na ona po i o tātou matua, o loo fetalai pea mo i tātou lenei vaitau i o tātou taimi. O le musumusu mai a i tātou, whaamalolosi pea i tau i vinga whaaleanganga. Aua tātou te fefefe, a i tātou tūtū mau, i le tātou mōli mau le talalelei, a wae au ma i tātou i so se mea. Whai mai le fetalai ngā le li i a Paulo, aua i te fefe, a ia e tau tala atu, a wā o te ia te oe, a wā e toa tele o tangata, ngā luenga mata au pue se fulu ma le walu. Le au whai pese le e whaka sa fo ngā poa, ua ta pena mai mo so lātou sao le tātou polkalame. O le pese tasi ono 5, fetalai mai le li i. Yeah.
fai foi le tangata e pei o le la fitanga i le matangi, ma se me malu ai le afa, e pei o vai tafe i le nuu nau mati, e pei o le paolo o le papatele i le nuu, ua le o iai se vai, i saia ma ta upe tolu se fulu ma le lua. O le tape nanga o le tala le leie le atua, ina ia tapu e le soifua o le tangata kerisiano, ma avea o se mea fai ngā luenga ma lolo ina i le anganga ma le mafaufau. Pe fesoua ina le soifua ma le ola, e pipi i maupea i lona ali, e le fefe i se mea, ai mauaa lona whaatua e le tuuna ia e lona matai. O le pese langi ina e le au fai pese mai le ekalesia e whakasa sa le lavalu. O le pese lua se laulua fitu, o a ngelu mai lunga e fisoa soani mai, o lo umalu mawhala le ola e ola ai. fai au ma au na o le natala le lei e tusa ma le mea ua foa i fuaina mai i le alofa tu noa o le atua. Ua na foaina mai a te au i le ngā luenga tele alona mana. Ua au mai a te au le au pito i titi le nei alofa tu noa.
Ina ia o fola atu inu ese le o loa faulai o ke riso e le masu e ina lava. E feso mata upo e tolu. E mata fele wha manu ianga le tala le lei. E oi lava iso tātou whaatau waa ma auanga vale. Au o whaonga ai na ilo tātou soifua ma leola. E whai ma mea whai ngā luenga o lea tala. O le wha manu sina lea tua ma lana wha ea i langa tangata whai. E le ngata ua wha maara mana maina i lona pupula ai ua mana ia foi e whaonga ina i so se ala e whina ngaloai. Le wha ka sa iwa lea ua tapina mai o le pese o le salamo ua wha ingoa ina a lofa sili ese o le atua. Manatu lava o la ngona o le nei sa
o le anganga Vivi'i Ia i le atua mo le tātou soifua faitaulanga. E le ngata ua tātou whaamanatuina fo i le tala le leiro nei tau sanga lua. Ai a tātou toe tā i tua le tili ma tō manatu i le ala na asa mai. E ma eu lava le anga le lei ma le alofa o le atua. Le whaulai o whita ma whaingata sa asa mai whaatangata whaimalanga o le tala le lei. O Sabili Vale, sa wheulangia le la mepa momu o le tātou tali tonunga i le atua. O whaamai o whaalavea le nātura soifua o le tangata sa masani ai. Whaapea mea tutupu le tātou sio manga whaaloto i whale. Wa avea matau mianga o i uleo whaapera feta o le tali le lei. Ta pena mai le ao ngā sosa mai le EFKS i lalo malava o le pese lua se lau no tasi. Ia ilia le pū ia leo tele ia le tala ia Yesu. O le upu tala le lei, e maua mai upu e lua, upu le lei ma le upu feau. Tu whaatasi e mawhai ana whaapea feau le lei. A o le winga lava ia o le upu lo au mai ai. E le patino na o ni mea tau Yesu po o le atua, po o ni mea whaaleanganga. A o so se tala e langona i le fia, whaatupo e le malosi, e fofoe e se ina le ita, e maua i le fi le mu ma le toa malie, o se tala e ola i le anganga. O le toe tua Yesu wa avea ma whaolatanga mo le lalulangi uma. O le tala pito sili lea o na le lei, mo langa anga sala o le tangata, ua toe maua le avanoa e mangalo ai. A o le taulanga na tapena ina i lona ato toa. A o le ala sa tātou tali atu.
O le pese tolu se lau fitu se fulu lea ua tapena mai ai le au fai pese le whakasa sa le lolonga. Lo wali ie ua whawhetai. Faisin tātou malolonga toi foi mai whaawau leo tātou porkalama.
O le atua lava e whaamasinoina i tātou i lona lava alofa tūnoa. O lana whaamasinonga fo'i wa o mai ai lana tale lelei. O leo mai o lea tala, o leo mai lava lea o lona mamalu ma lona silisili ese. E leo se mea e fefe ai. A o se ala e toi ti mata ai lo tātou wola ma le soifua whaakerisiani. Inei a vea i tātou matangata whaamamaina. O le tātou wola ma le soifua whaitaulanga lea. E ofo ato tātou wola mo le alii e ala i le ola ina o ona ala. Na whaitaulanga mai lona soifua ato atoa, tātou te tali atu fo'i o tātou wola whaongai. O le atali o le tangata e sau i le ao ma le mamalu tele, a fua o na whaia o ia mea, ia te pae au tou, ma ia ea i lunga au tou uru. A wae lata i na whaolaina au tou, luka ma ta au poe luas ful maltasi. Wa ta pena mai leo whai pesa le EFKS sa fotu la whai, o le pese e lua se lau i walima, e a fio mai e su. Yeah.
Au lei whaiwina le tātou por kalame, whaafteitele au whaipese filfilia mo le tātou por kalame le nei sa. Sanga whaamumu pea le atua le soifua whaongaina ona o tāleni ma ngawaa e ala yona Vivi'i. Au lewa tapena mai le au whaipese whakasa mai sa papali e tau alungaina le tātou por kalame. O le pese fatu o le tala le lei u whaingoina o le taia fou. Toi whaaleo le anganga whaaftaitele le matanga luenga le soifua maloloina mo le langolangoina o le tātou por kalame le sanga whaamnuia le atua. Ai o le tātou por kalame le na ina Vivi'i Ia mo le nei fwisa pati. Toi maua se isi vaenga i le vai aso sa o mua mua. Ai manuia tele whai ngā taulanga mo le tala le leo le nei fwoi tau sanga lua o lua lua. Wha malo le tautua i le tala le leo. Manuia le ngā luenga fola le au whai ngā luenga. Whamanuia fo i le aso sao tama i e ka le sia ma tātou paanga i atunu i whafo atu o Samoa. Ma lolo ina le aso pa ia o le li tau whasoifu.